mi jẹ́. Ìbá délé àrólù o, ìbá délé àrólù, ìbá délé àrólù o, ìbá lọlé àrólù, òjò lọ́rọ̀ tí ò dá o, ìbá délé àrólù. Àkọ́dá ayé mo mọ̀ tún ti dé o. Àtòfarati mo tún ti dé o. Èmi ò ní ṣàì forí balẹ̀ fún Ọlọ́run ọba tó ní kọ́kọ́rọ́ ayé lọ́wọ́. Kábíyà ò mọ̀ sí Elédùà ọmọ ààrẹ. Abímbọ́lá Àjàyí o. Mo ṣe bínú pé mo bá ọ láyé mo pè ọ́ lórúkọ torí orúkọ ọmọ náà ní ìròní. Mo ló ti rọ́dún èyí ó mọ̀ pé jù ṣe tẹ̀mí ní lọ́lá Ọlọ́run ọba nínú owó nínú ọlá ta ikú tí ṣe baálẹ̀ ọrọ̀. Ọmọ bàbá mi bàbá rẹ̀ the boss Rotarian president Àgàdágbà of Ìbàdàn land náà ni mò ń perí lọ́wọ́lọ́wọ́. Bàbá mi bàbá dáadáa bàbá rẹ̀ bàbá mi Akíntọ́lá Abídóyè Mọ́gàjí kú ọlá náà ni mò ń perí lọ́wọ́lọ́wọ́. Bàbá mo ní kẹ́ ẹ gbó kẹ́ ẹ tọ́ kẹ́ ẹ jẹun ọmọ kẹ́ ẹ má ṣe dòkú nílé ayé. Abímbọ́lá Àjàyí o. Happy birthday to you o. Bó ti wá pa àádọ́ta ọdún lórí ilẹ̀ ayé ọmọ péjú ṣe tẹ̀mí ní lágbára Ọlọ́run ọba. Ṣé Bọ́lá ṣe àtolùdarí Positive Woman Initiative náà ló rán mi wá ẹni tá a ti mọ̀ bí ẹni tí mo wó ìyá aláàánú tí ń ṣàánú fọmọdé tí ń ṣàánú fàgbàlagbà ni. Mrs. Olútọ́lá Bùkáyọ̀mí Anímáṣàun náà ni mò ń ké sí. Òun ló rán mi wá lónìí bóun kí ọ kí bóun kì ọ. Wọ́n lọ bá mi kó olùṣọ́ àgùntàn rere tí ń sọjọ́ òbí lónìí. Wọ́n lọ bá mi kí ìyá dáadáa tí ń sọjọ́ òbí lónìí. Ọmọ oníkórí jẹ́ òpẹ́ láyé. Abímbọ́lá Àjàyí o. Ọmọ wọn nílùú Ìbàdàn mo kórí adé o. Mo ní bó ti wá pa àádọ́ta ọdún lórí ilẹ̀ ayé. Ó mọ̀ péjú ṣe tẹ̀mí ní lágbára Ọlọ́run ọba. Òní sánkú ọkọ òní sánkú mọ́ ọ lórí. Òní ríkú ọmọ òní ríkú ẹbí bẹ́ẹ̀ lòní ríkú ara. Ṣé Bọ́lá ṣe àtolùdarí Positive Woman Initiative náà ló rán mi wá Mrs. Olútọ́lá Bùkáyọ̀mí Anímáṣàun lónìí bóun Olúbàdàn níbi wọ́n ti bí ọlọ́mọ. Ṣé Ìbàdàn ní í ṣe ilé àwọn bàbá tó bí ọlọ́mọ? Abímbọ́lá Àjàyí o. Mo ní o wá máa gbọ́ bó ti ń porí kí àwọn bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ṣé Ìbàdàn ní í ṣe ilé àwọn bàbá tirẹ̀? Mo lógun òjàjà rí kókó Ìbàdàn rí. Olórí ológun ní bàbá tẹ̀yìn. Ogun òjàjà rí kókó Ìbàdàn rí. Olórí ọlọ́rọ̀ ní bàbá tẹ̀yìn jẹ́. Arólú owó ọmọ Arégúnsì mọ́délé ọkọ. Sonita náà ti kálukú ìjòyà rẹ̀ lójú. Ìbàdàn ẹ̀ mèsì ọ̀rọ̀ ẹ̀ ògọ̀. Ìbàdàn mèsì ọ̀gọ̀ nílé Olúyọ̀lé. Ìlú Ògúnmọ́lá, ìlú Ògbógbó kẹ̀ríkẹ̀rí lójú ogun. Ìlú Ìbíkúnlé alágbára jáyàjáyà, ìlú Àjàyí ògbórí ẹ̀fọ́ ń ṣe fílàfílà. Ìlú Látòsí Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò. Ìbàdàn ọmọ àjòrósùn ọmọ ajẹ́ ìgbín yóò fi kára òun ni wọ́n nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ìbàdàn májàmájà bíi tọ́jọ́ kìíní èyí tó jà ládùúgbò gbogbo lógún. Ìbàdàn kúrẹ́ Ìbàdàn bẹ̀rẹ̀ kí o tó wọ̀ ọ́ níbi olè gbé tí ń jàre olóhùn. Mo ní bí Ìbàdàn ti ń gbónílé bẹ́ẹ̀ ní gbàjòjì nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ. Abímbọ́lá Àjàyí o. Mo lẹ́lẹ́yẹlé lómi títẹ̀rú tọmọ́ mú nílá ipò àṣejírẹ̀ ní mi àdúgbùwẹ̀ nílẹ̀ Ìbàdàn. A kì í wáyé ká má làárùn kankan lára òjá ìgboro láàrùn Ìbàdàn. Abímbọ́lá Àjàyí o. Bó o ti rọdún èyí ó mọ péjú ṣe tẹ̀mí ní lágbára Ọlọ́run ọba. Abímbọ́lá Àjàyí mo ní o máa gbóhùn ẹnu mi. Ọmọ bàbá mi Rotarian president